À Madame Sabatier, Paris, lundi 8 mai 1854. Il y a bien longtemps, madame, bien longtemps que ces vers sont écrits. Toujours la même déplorable habitude, la rêverie et l'anonyme. Est-ce la honte de ce ridicule anonyme? Est-ce la crainte que les vers ne soient mauvais et que l'habileté n'ait pas répondu à la hauteur des sentiments qui m'ont rendu cette fois si hésitant et si timide? Je n'en sais rien du tout. J'ai si peur de vous, que je vous ai toujours caché mon nom, pensant qu'une adoration anonyme, ridicule évidemment pour toutes les brutes matérielles mondaines que nous pourrions consulter à ce sujet, était, après tout, à peu près innocente, ne pouvait rien troubler, rien déranger, et était infiniment supérieure en moralité à une poursuite niaise, vaniteuse, à une attaque directe contre une femme qui a ses affections placées, et peut-être ses devoirs. N'êtes-vous pas, et je le dis avec un peu d'orgueil, non seulement une des plus aimées, mais aussi la plus profondément respectée de toutes les créatures? Je veux vous en donner une preuve. Riez-en, beaucoup si cela vous amuse, mais n'en parlez pas. Ne trouvez-vous pas naturel, simple, humain, que l'homme bien épris haïsse l'amant heureux, le possesseur? Qu'il le trouve inférieur, choquant? Eh bien, il y a quelque temps, le hasard m'a fait rencontrer celui-là. Comment vous exprimerai-je, sans comique, sans faire rire votre méchante figure toujours pleine de gaieté, combien j'ai été heureux de trouver un homme aimable, un homme qui pût vous plaire? Mon Dieu, tant de subtilité n'accuse-t-elle pas la déraison? Pour en finir, pour vous expliquer mes silences et mes ardeurs presque religieuses, je vous dirai que quand mon être est roulé dans le noir de sa méchanceté et de sa sottise naturelle, il rêve profondément de vous. De cette rêverie excitante et purifiante naît généralement un accident heureux. Vous êtes pour moi non seulement la plus attrayante des femmes, de toutes les femmes, mais encore la plus chère et la plus précieuse des superstitions. Je suis un égoïste, je me sers de vous. Voici mon malheureux torche-cul. Combien je serais heureux si je pouvais être certain que ces hautes conceptions de l'amour ont quelque chance d'être bien accueillies dans un coin secret de votre adorable pensée. Je ne le saurai jamais. À la très chère, à la très belle qui remplit mon cœur de clarté, à l'ange, à l'idole immortelle, salut en l'immortalité. Elle se répand dans ma vie comme un air imprégné de sel, et dans mon âme inassouvie verse le goût de l'éternel. Sachet toujours frais qui parfume l'atmosphère d'un chair réduit, encensoir toujours plein qui fume en secret à travers la nuit. Comment, amour incorruptible, t'exprimer avec vérité, grain de musc qui gît invisible au fond de mon éternité? À la très bonne, à la très belle, qui m'a versé joie et santé, salut en la vie éternelle, en l'éternelle volupté. Pardonnez-moi, je ne vous en demande pas plus.